Halo para penonton setianya Info Artis, kali ini saya kembali memberikan informasi menjumpai Anda semuanya bersama saya. Sebelum menonton video ini jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, biar tidak ketinggalan update-update terbaru, dan jangan lupa tonton videonya sampai akhir biar tidak terjadi kesalahpahaman. Pada kesempatan kali ini di sini ada informasi-informasi yang mengejutkan seputar. Di tengah hubungan Ria Ricis dan Teuku Ryan yang kian memanas, muncul sebuah rekaman yang mengungkap perasaan asli Ria Ricis. Seperti yang kita ketahui, Teuku Ryan dan Ria Ricis beberapa hari ini menghebohkan publik akan perpisahan mereka yang tidak baik-baik saja. Meski Teuku Ryan dan Ria Ricis sudah resmi bercerai, tapi hubungan keduanya tak kunjung membaik satu sama lain. Konflik keduanya ini malah makin memanas, karena satu anaknya yang bernama Moana masih bersama Ricis, meski dari pihak kuasa hukum Ria Ricis memenangkan putusan banding di pengadilan. Proses perceraian Ria Ricis dan Teuku Ryan memang sangat membuat geger satu Indonesia, karena saling adu argumen hingga terus memanas di media sosial. Hanya saja, baru-baru ini beredar rekaman suara Ria Ricis yang membeberkan perasaannya yang sebenarnya kepada sang mantan suami, Teuku Ryan. Rekaman tersebut diumbar langsung oleh Teuku Ryan melalui postingannya di media sosial baru ini. Dalam rekaman itu, terdengar pula keinginan Ria Ricis. Konflik antara Ria Ricis dan mantan suaminya, Teuku Ryan masih terus bergulir di media sosial. Teuku Ryan kali ini kembali mengungkap fakta terbaru. Ia membagikan rekaman audio pembicaraannya dengan Ria Ricis. Melalui unggahannya tepatnya pada tanggal 25 Februari terdengar suara Ria Ricis menangis meminta kembali padanya seperti dulu. Dalam rekaman tersebut, mantan istri dari Teuku Ryan itu juga mengaku dirinya masih cinta dengannya dan ingin kembali seperti sedia kala. Dalam postingan Teuku Ryan itu, Teuku Ryan menuliskan yang berbunyi, tindakannya lebih berbicara daripada katanya, dan karenanya saya tidak lagi percaya sepatah kata pun dari dirinya, tulis Teuku Ryan. Kemudian pria berkebangsaan Aceh itu juga menanyakan apa yang diharapkan oleh Ria Ricis darinya. Namun, ibu satu anak itu tidak bisa menjawab pertanyaan Teuku Ryan. Ria Ricis itu hanya menangis dan berulang kali mengatakan jika dirinya tak tahu apa yang harus dilakukan sekarang. Ria Ricis sambil menangis, lalu Teuku Ryan bertanya, apakah Ria Ricis masih mencintainya? Dalam rekaman itu terdengar jelas bahwa Ricis mengakui jika dirinya masih mencintai Teuku Ryan. Dengan beredarnya rekaman tersebut, Ria Ricis tak terima dengan apa diunggah oleh Teuku Ryan. Hal ini pun membuat cekcok sejak rekaman itu viral di media sosial. Karena konflik kian terus memanas dan tak menemui kata damai. Apalagi Ria Ricis sudah dibuat malu dengan rekaman yang diunggah oleh Teuku Ryan, Ricis pun sengaja pergi ke Jepang agar dirinya tak terus-menerus diwawancarai oleh media. Tak hampir 1 bulan bercerai dengan Ria Ricis, Teuku Ryan mengaku kini sudah membuka hati untuk seorang wanita yang bernama Celia Thomas. Meski begitu Teuku Ryan terlihat cukup selektif memilih pasangan. Sebab dia tak ingin gagal untuk kedua kalinya. Dari sindiran Teuku Ryan ia mengaku, lebih baik dirinya lambat menikah lagi daripada terburu-buru namun mendapatkan pendamping hidup yang tidak dengan sesuai harapan lagi. Meski pernah gagal dalam berumah tangga dengan Ria Ricis,
namun Teuku Ryan sudah memiliki kriteria untuk calon pendamping hidupnya. Secara belak-belakan, Teuku Ryan juga mengungkapkan selama ini ia sudah menemukan perempuan yang bernama Celia Thomas. Pasalnya Celia Thomas sangat cocok dengan dia. Teuku Ryan ingin membina rumah tangga lagi, bukan hanya sekedar kebahagiaan sesaat aja, tapi selamanya, ungkapnya. Dilihat dari agenda pertama dari sidang cerai Ria Ricis dan Teuku Ryan hanya tertunduk kala berpindah lokasi ke ruang sidang. Padahal Ryan sudah ingin rujuk kembali dengan Ricis, tidak mau bercerai. Namun Ria Ricis tetap kukuh untuk bercerai dari Teuku Ryan. Meski sudah menjalani mediasi, namun keputusan Ricis tidak berubah. Dari perkataan Ria Ricis terhadap hakim itu pun membuat raut wajah Teuku Ryan berubah sekitar. Teuku Ryan sangat kecewa dengan keputusan Ria Ricis yang diambilnya itu. Dari keputusan Ria Ricis itu pun dibalas dengan kata indah oleh Teuku Ryan dalam postingannya. Dulu kita duduk seperti putri dan pangeran di istana yang begitu mewah. Banyak keluarga dari mereka dan teman-teman menyaksikannya, namun kini kita harus duduk di sini sebagai orang yang asing. Maaf, ini bukan mauku, tapi terlalu sakit jika mencintaimu lagi, tulis Teuku Ryan. Seperti apa kisah kelanjutannya mengenai di tengah hubungan Ria Ricis dan Teuku Ryan yang kian memanas, muncul sebuah rekaman yang mengungkap perasaan asli Ria Ricis. Kita sebagai netizen yang bijak, kita belum tahu hal apa yang terjadi dengan kisah kelanjutannya. Untuk mengetahui lebih jauh mengenai informasi tersebut, yuk kita simak di video berikutnya.